I've been dreaming.
Filma. Galera. Ela também custou isso tudo, né? Ai, que não foi, bebê? Não foi, bebê, pô. That's amazing! Oh my god! What? So wait, why did she learn? Hey, come in, come in! She's learned from the big, Felicia. On the big one. Really? Sushi? Pa. Pa. Wrong one. Sushi? Pa. Sushi, pick yourself. Pa. Yay, sushi, good girl. Good sushi, good sushi.